Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber drone aldım, hangi hafıza kartını almalıyım sorusuna cevap arayacağım. Hangi koşullarda hangi hafıza kartı alacağınıza siz karar vereceksiniz. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz elimdeki DJI Mini 2 drone. Bu drone'u almadan önce ben de çok araştırma yaptım ve en sonunda bir hafıza kartına karar verdim. Bu kararımı nasıl verdim? Elimde görmüş olduğunuz drone 4K, 2.7K ve 1080 olarak videolar çekebiliyor. Daha düşüklerinde çekiyor zaten. 4K'da 30 FPS, 1080p'de 60 FPS'e kadar çekebiliyor. Bunları göz önünde alındırarak ben dedim ki ben video çekecek olsam hangi FPS'te çekerim? Yani 4K'da deneme amaçlı çekerim. Bunda bir problem yok. İşte çekmek bence çok daha mantıklı olduğu için onu kullanırım diye düşündüm. Daha sonrasında bu düşüncelerimi şu şekilde değiştirmeye başladım. Ben bunda video mu çekeceğim, fotoğraf mı çekeceğim? Yani çünkü görmüş olduğunuz drone'un yani kaliteli bir fotoğraf çekeceği de belli, kaliteli bir video çekeceği de belli arkadaşlar. Eğer kaliteli bir video çekerseniz dosya çok büyük olacak. Yani 2 dakikalık bir 4K video çekecek olursanız 1.1 GB'ı falan denk geliyor. 4K çekim yaparken arkadaşlar dakikada 435 mi 450 MB ne yer kaplıyor. Yani böyle düşünebilirsiniz. 2 dakikalık bir videoda 1 GB'a yakın yer kaplayacak. Öncelikle drone hafıza kartına yazacak. Hafıza kartından bilgisayarınızı alacaksınız. Bilgisayarınızdan render alacaksınız. Sürekli yoğun bir disk çalışması olacak arkadaşlar. Daha sonrasında ise fotoğraf çekecekseniz eğer fotoğraflarda 5 MB 10 MB arasında değişebiliyor. Fotoğraf çekerseniz eğer arkadaşlar bir sürü küçük dosya olacak. Yani büyük dosyayı göndermek var. Bir de bir sürü küçük dosyayı göndermek var. Bunları göz önünde almak zorundasınız. Ben kendime bu soruyu sordum ve ben dedim ki ben YouTuber'ım. YouTube'a videolar çekeceğim. İşte etrafımın manzaralarını, gittiğim yerler, güzel yerlerin videosunu çekip paylaşacağım. Resmi bir tane çekerim. O da kapak fotoğrafı hazırlamak için diye düşündüm. Bu yüzden arkadaşlar Samsung Evo Plus 128 GB'lık hafıza kartını aldım. Şurada görebilirsiniz. Drone'umda da bunu kullanıyorum arkadaşlar. Neden peki bunu aldım? Hafıza kartında görecek olursanız eğer küçük resmini de koyacağım. Hafıza kartının orada 3 yazıyor arkadaşlar. Bu 3 dediği şey de V30'a denk geliyor. V30 minimum yazma hızı 30 MB. Yani saniyede 30 MB videoyu yazabiliyor kendine. Yani 4K'da dediğim gibi dakikada 450 idi. Saniyeyi bölerseniz zaten 10 MB'dan daha düşük olacağı için bir problem oluşturmayacak. Yani çok rahatlıkla 4K videolarına çekebilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar okuma hızı 100 MB bölü saniye, yazma hızı 60 MB bölü saniye arkadaşlar. Ben bununla videoyu çektim. Telefonuma aktaracaktım arkadaşlar. Şöyle bir sonuç gözlemledim. 1.1 GB'lık videom vardı. 400 MB'lık video vardı. Ve yaklaşık 10 tane parça resim vardı arkadaşlar. İki videoyu neredeyse 350 MB olarak hafıza kartından telefona aldım. Yani videoların 2 video toplamda 1.5 GB'tı. Yaklaşık 5 saniyede telefonuma gelmiş oldu videolar. Ama 10 tane resim yaklaşık 1 dakika boyunca atmaya çalıştım. Çünkü hızlandıramadı. Mesela 6 MB, 5 MB, 20 MB bu şekilde atmaya başladı. Yani fotoğrafları aktarırken biraz sıkıntı oluyor. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fotoğraf mı yoksa video mu çekeceğinize karar verdiyseniz eğer bunlara ben öneride sunabilirim. Eğer video çekecekseniz yani fotoğrafla pek işim yok derseniz bu piyasanın en ucuzu arkadaşlar. DJI de bu modeli öneriyor video çekecekseniz eğer. Piyasanın en ucuz modeli diyebilirim buna. Ben bunu 126 liraya falan aldım. 128 GB yani GB başı 1 lira gibi bir şey oldu arkadaşlar. Hem ben video çekerim hem de fotoğraf çekerim. Yani ikisi de gönlüme göre değişecek. Ben manzara fotoğrafları çekmeyi seviyorum vesaire böyle diyebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar SanDisk Extreme Pro modeli var. Yani onun fiyatı 250 lira civarında 128 GB'lık. Yani SanDisk Extreme Pro fotoğrafları yollarken dahi hiçbir şekilde yani 5'e 20'ye 10'a düşmüyor. Direkt arkadaşlar 80-90 MB olarak yazıyor gönderiyor. Fotoğrafı yazma hızı da okutma hızı da çok yüksek. SanDisk Extreme Pro'nun arkadaşlar. Ama dediğim gibi video çekecekler için bu çok yeterli. Ve sonuncu olarak arkadaşlar ya derseniz ki ben çok kaliteli resimler çekeceğim, işte sıralı resimler çekeceğim. Ben bunları kaçırmak istemiyorum manzaraları. Deklanşöre bir kez basılı tuttuğumda belki yüzlerce fotoğraf çekeceğim derseniz eğer Linux modelleri var arkadaşlar. Saniyede yazma hızları 300 MB. Yani fiyatları da 128 GB'ın 400 lira arasında.
Bunu tercih edebilirsiniz. Hani dediğim gibi siz buna karar vermek zorundasınız. Yani boşuna para vermek, zaten drone'a bir dünya para veriyorsunuz. Bir de hafıza kartına para vermek gerçekten biraz üzücü oluyor. Bunu Buna siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi video için bu fotoğraf, yani daha çok fotoğraf ağırlıklı ise SanDisk Extreme Pro, yani full fotoğraf içinse arkadaşlar Linux'un saniyede yazma hızı 300 MB olanlarını tercih etmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini kaldırabilmişimdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Gezip durun, uçup durun. Gezgin drone, uçup drone.